Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 12 macór 2 tarík, 2020, añí Nur Fattarkilla Kowalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé Novemboror 8 taríkka zibá bút óiye, bút híbat mazé 218 wán cóorot mazé bút óiye Arkanor mazé. 218 wán cóorot bút óiye dé héçe baki militarir torfottí bút yían sóiyi noó dé yíanolla bóliyoré. Sóiyi noó nohór. Óiye né noó yían duniyai thíyaiyé dé sóiyi óiye né noó hoói farer. Militarir torfottí 218 wán cóororé, cóoror bút ziín asé híinoré sizek gorér en hoódde, abbar cek gorér en hoódde. Kissú kissú zagar mazé komicónor lái bóliyoré saigorom buaiyé. Hoekkán cóorot korib. Mruniya lái ziín komicónor afúe giya ókkol bañdí diyé, híinolla bóliyoré special operation saik di feçaiyé. Tóile decóitta zedin niki bút ór 8 taríkka Min Aung Hlaing bút dito giyé dé hédin, yar agor din, 7 taríkor din, Min Aung Hlainge military family loi dola óito giyé dé héçe bút komicone bútor kanun foórai félaiyé en hoil. Hotá yían loi bút dito aiccé dé hédin. Midiya ola fusár gorédde, tui yó de háitor baáre giyós goi. 65 bosór óiyos. Tui kiyólla aijjó foijjonto bút nodito aigiyós goi? Beggúne agori bút der. Tui kiyá no dos fusár goijjé re? Hóde añáttu hóde decóittar fóti bút dite gom lage. Há, bútor hálot keén ór? Decóittar fóti bút dite gom lage. Hotá yían hoói baade tará sualor uore sual ar keén hóde bútor hálot hondilla buzór, keén ór, bút sóiyi ór né? Hóde añára sóiyi buzí edde no buzí. Decóittaye zodi bút sóiyi no buzé dé óile, híyan añára decóittar uore félai diyé. Decóitta parti ókkol asé, decóitta pablik ókkol asé, hítara zodi bút yían sóiyi no dé óile, tóile ki gorá foredde? Añáráre hoilé añára de asé bút yíanoré tazara goríyum, bana bút sóiyi no en hoilé ói. Ar zodi decóittaye mainné nizam mari táikke en hoódde óile, tóile bút honó tazara goríbar zorurot no, abbar cek goríbar zorurot no en hoódde. Híte yían mazé fes bazai diyére giyói hotá híin. Íte hotá, Min Aung Hlainge hotá ínor bútore fes bazai di giyói. Decóitta zetará hóitte hítara bol faiyé. Ek parti ena zitte dé, LND. Tóile LND zitte dé éçe decóitta zará hóitte tará de bol faiyé. Ítara hoódde ki añára insáf no fai, añára sóiyi bútor sistem no fai. Bút hoódde ítara gorbor goijjé en hoór. Fottí zone mati uiththé mottor ki óigiyoi, híba eddur mazé bút thíyai giyói. Faiyé NLD ye, faibo yó, lekin héddur mazé thíyaiyé, ehón hoódde ki 218 wán mrunir mazé bút cek gorér militarir torfottí. Affúi uggúa nelai diyé bút cek goríbolla bóliyoré. Tóile héçe bicí zagar mazé zal bút ó lof faiyé dé asé. Bútor thanki, guñça thanki lof faiyé dé yó asé. Ar ene dé asé, silmor lof faiyé dé héndilla yó asé. Boóut dhoilla bodhoilla korib dé asé. 200or uore moddima óiye. Bútor mamala loiyóre 200or uore dé asé decór bútore moddima óiye gura garagín bade. Dhoóñr moddima. Ziín sorkare dóre. Tóile hétolla bóliyoré ki gorédde, decóitta no mane né mane né, íin decóittar uore dipend goré en hoiyé mottoré, decóitta naddi giyói né, sek gorá cúru goijjé. Tóile hítara sekot mazé añárar mamalaré ki gorér? Bút gonat rái der hoóddin, bút diyat rái der hoóddin, bútor cómoi aiccé hoiyóre thaim félai der hoóddin, añáráre ki gorér? Akérottí añáráre dhufái féledde. Añárar jenerecon din, eddin baáre táile ítarallá eddinollá decór mazé laf. Aijja óiye de fua íba decór meçit foida no de. Ki laf en hoódde óile, aijja zibá fua óiye híba decór meçit foida no, Moisarang eçiyan no fa, híyan añárar gunári. Yían añárar gunári. Hétalla ítara añáráre zudi eddin 10 lak 20 lak maincóre eddin zudi baáre haçai fare, hítara de homor mazé 2000 óite, 1000 óite 2000 fuain óibi ar fottí din. Allar mazé toufik douk bas, aró Ruáingga óiye de óile hotá hoó faron né. Toi íin zudi decór meçit no fore de óile, tóile híinor Moisarang diya no forer. Híin yían tibair. Yían tarar laf. Aró oinno oinno bout laf ókkol asé. Arekkán point asé de yían ki hoilé, Thaimodho ye e loiyóre Thaipue no goródde korib 22 din, 20 din, 22 din foijjonto ór en hoódde. Thaimodho ye ar e Thaipue noódde hodinor 20-22 din foijjonto ór. Hé 20-22 din hín, 22 din de asé din híine cántir uzu muk diyé en hoódde, mane cántir uzu zaibolla rasta dahái der en hoódde. 20-22 din híine en ekkán súliyot nelai diyé de cántir uzu zaibolla, militherire yó ar e bagire yó, no? Chance pe dance, wokto faile bekkúne chance loi motto dance gorí felaibó. Toi ere thaim farai gile goi tuñí nasiyóre keél báñgi félai faribá de, medal dóinna no táile tuáñr nasar keél báñgiyóre faida ki óibo? Tóile cántir de asé, ítara dekér, militheriye cántir uzu muk dekér, militerir torfótti de asé boyan. Hoódde, e bagiye larái no gorónot mazé militheriye taráre izzot gorér, tará militheri izzot gorér de héçe uore, e bagiye, militheri bagiye de asé cántir uzu muk dekér bóle. Añárar de asé, añára de asé antas gorír cánti aibó de an korí Pankaror mazé, yían añára de asé dekír. Añára yíanoré de asé mehsús gorír, cánti aibó. Ar yían militerir torfóttu leikké de. E bagir torfóttu ki leikké de yían só. Thaimodho ye hoódde militheriye e loiyóre sueni gorédde yíanot. Militheriye loi e loiyóre aicá zabar, solafira, hotábattára bonedde híanot mazé. Mazottí uggúa dhalal asé. Mazottí uggúa dhalal asé, dhalal ibá fúrai zai. Ankorib tara nize baze ek party loi ek party hotá hoibó, en hoódde, ek party loi ek party hotá hoibó. E bagiye, e de asé, RFA olare de asé, siñçí lekíyore zanaiyé de, hóbor diyé de eriya. Hóbor diyé de, mane añára uggúa mazottu uggúa zibá dhalal asé, ibáre añára ankorib hótom gorí felaiyum, dhalal ibá militeri edde bagir mazottí. Toi añára de asé direct session nizor gín nize hoiyum hotá. E bagiye hoódde, mane añára gín añára hoiyum en hoódde. Ab roiye ehón tarár hotá tará hoibó, osubida nai. Rohingyare taráre de asé uaiyó Rakáin bri gosái diyé, iyaiyó lana khai appúe dóri dile motto tará dec ói zaibó goi, eniri. Tóile mazottí ekkán hotá roiyé de ki en hoilé, hítara de hodún manúic ICJ international mazé, international court ókkolor justice or mazé zaiyóre foóñsai diyé kissú manúic. E bagi. Yián de tarár zoriya óiye. Tóile ebar hítara héçe foóñsonor baade ki ítara eçe mili zargói. Mamala bicí dura asé. Uitara eçe foóñsonor baade ki ítara eçe mili zargói. E bagiye manúic ze dunúzon sairó zon dóijje, bou zúide hodún, bou mú hodún dóijje de híin, ziíne Ruáinggare cót cót kaiththé buli hoiyé, maijjé buli hoiyé, rep goijjé hoiyé, tará nize baze. Manúic híin BBC olaye hoór, AFP media olaye hoór, oinno oinno, aró hoto dóilla de asé organization, media ola ókkole, paper ola ókkole de asé lekédde. Manúic hodún Bormálla goba dibolla buli óre Washingtonot foóñsai. Amerika foóñsai, en hoóddiya. Suizarlenot foóñsai, hoto dóilla nelar hon, hoçé foóñsai en hoór. Kene kene Bangladec foóñsai en hoór. Tóile híin héçe zonor baade ki itará eçé miler. Mazottú cis ekkán gom gorí mozbut cis asé, yíanoré báfi soóna. Hítara zonor baade miler de yían, ki Bormattí monot nái de né? Bormaye de asé, Bormar lainone gobá dibolla giyé de, Bormaye nuksan goijjé de, Ruáingaré híinone gobá dibolla giyé de. Náki ítara éçe íin goríbo de étalla, ítara de asé agottí ítararé átot loi féladde. Buzí luwa foribó. Hóbor maincé hoiyé de híin hoón baháduri. Maincé ziín hoiyé híin hoón baháduri. Ar nize kissú demakot mazé buzí loónnan ó baháduri. Bana maincé hoiyé de híin fúni bade héen noó ya. Nize kissú demakot mazé buzí loónnan aró dhabol baháduri. Tuáñttú somóz ódde, tuñí buzí faro ódde. Tuáñrgán murubbir lisor mazé aiyédde hotá, tuáñrgán hotá dhañr ódde. Maincór hotá zettót mazé dhañr óibo, hotá zettót mazé mozbut óibo, manúic íba ijjotor bútore gólibo goi otometik. Íbaré ijjot nogorí nofaribá. Íbar zuban loiyóre híba ijjot fai zaibó goi. Te étalla nize kissú báfo. Fore hoódde iín hóbor, híinottú baró nize kissú báfo. Añára foriyar hotá nohoóiyo aslon. Foriyar hotá hoóide ziyanottú kissú añára rockos nelaiyóre, añárár báfat mazé kissú ham óit fare. Añárár báfat kissú ham óit fare. Noóile ite en hoiyé, ite en hoiyé, uite en hoiyé, ite en hoiyé, hoi faida ki, hoó giya fore. Zorurot tán ki? Hoiyé de ite hoiyé furai giyói. Zindi bosór hoódde honókkán ham noneler. Zindi bosór hoódde honókkán accú micí. Leikké de íin lekát táigiyói, hoódde íin hoóat táigiyói, hañdedde íin hañdat táigiyói, moredde íin morat táigiyói, Ruáingattú Bormáye maijjíl de íin sák gorí foórai giyói. Bormáye mariyóre bái mari felaiyé, baf mari felaiyé, bák háito noó de, dhaingor thaáng maijjé, ekáiye fañsóttor thaángor dóre thaáng maijjé, baade rastar thes loiyé, garir thes loiyé, górot háito noó de, kurár saráng diya goi foijjé, fuaindor saráng, gorur saráng diya goi foijjé, manúic moille lis diya goi foijjé, ene hali isar guda ekkár ma súmmana, isim biddhak mariyóre boire, zeén mone hoó en goijjé, beki foórai giyói. Zendilla mone hoó endilla goijjé, beki foórai giyói. Ruáingattú endilla foórai zagói. Híin foóraiyóre abar decót zaito ói saádde hoódde. Híin foóraiyóre decót zaito ói hoódde yó asé, zaito ói saádde yó asé. Ziínottú eçé kemp háite háite háiyo ói giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.